ערב טוב וחודש טוב ומבורך. Parashat Toldot, Parashat Toldot sunga hi question tamtah um intin. Abul kipat patna ואלה תולדות יצחק ti hung kipat patna jong hi doh ding um intin. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. Yitzchak, Abraham chapa Yitzchak khanggui chu hiche ho hi ahin, Abraham in Yitzchak ahinge, tia kisei pai chu, Yitzchak chu Abraham chapa hi kihe chu la. Huti ahile ipi tia ahile Abraham in Yitzchak ahinge tia kisei kit khel khel ham? Ti chu hong, hiche hong chu question thei hintin, aban kit jongle, תולדות יצחק. Mihem in cha anei masanga khanggui kisei ngai am? Cha anei nailou pia, Yitzchak in cha anei nailou pia, hiche parasha hung kipat pat ahi. A verse tamtah hung che jou nung teng le bou, Yaakov toh Esav pen thu kisei pan ahi chu. Chuti ahile ipi tia ahile mihem chu peng chai tahen lang hile chun תולדות יצחק ati thei hintin. Tua peng nailou a ipi tile תולדות יצחק ati thei ham? Chong chu question number 2. Bana cha leu hen. Rivka imeinu in anao hi, a-oi sunga anao teni acha cha jeh a. Anao teni cha cha jeh a hi lungkham intin lunggim ahi chu. Mihem kiti chu naovop jouse dong leu chun, numei naovop jouse hin anao ahung cha lou a, doctor te jong dong ve leu chun, hapta khat sung ham ahilou le lha khat sung ham a hi naosen acha jing lou ahile problem um ahi, tin ahi chu. Tulai khanga jong nao acha lou hel ahile, hiche vang hi problem khat um hinte, boina khat um hinte tia doctor kicheck up sah loi loi ahi chu. Ati ahile Rivka imeinu in ipi tile nao acha man man a chu, anao cha chu ahoilai tah chu chiddush ham ti chu, ahoilai tah chu thil thah kijil doh ham? Thil thah hilou hile chu. Ale ipi dia nao acha man man a chu lungkham a akivetsah loi loi ham, lungkham a tao loi loi ham iti ahile, hichong chu question ding dol hintin, hichong chu in hilchet diu hintin, tun hilchet pei pei leu hen. Rivka imeinu chu houin, Bet Knesset, Bet Knesiot, Batei Knesiot, Batei Knesiot ho aphah teng le anao ahung chat jeh in, chang chu doh ding um kit, question um kit, Batei Knesiot. Batei Knesiot ti teng le plural hintin. Khat seh seh chu Bet Knesset kiti chu. Batei ahung kiti teng le plural hintin. Ahoilai a chu plural um mong mong ham mo khanga chu. Tulai khang tabang hile, houin tamtah, kho khat a jong houin tamtah tah um tabang hi nailou e chu amo khanga chu. Abraham, Yitzchak, amo bou hi chu hou bol chu, Judaism bol. Ati ahile ahoilai a chu Bet Knesset tamtah um ham, Batei Knesset ati chu. Batei Knesset aphah uva teng le Yaakov chu hung potdoh nom ji, hung lhaidoh nom ji. Avodah Zarah, milim semthu houte, houin ho aphah teng le Esav hung potdoh nom ji ahi chu. Jia chu ama hin nasah tinten ahi chu. Chuti ahile chun ipi chu lungkhampi ham iti ahile, amo khanga ultrasound um nailou. Chujeh a chu a-oi sunga nao chu ni ahi lam ahet lou chu khat seh seh hinte ti chu. Khat seh seh hisah. Khat seh seh hisah mana chu ahoilai chu problem hi kit tam ti ahile, ama lunggel dan a chu houin kaphah jongle hung potdoh nom, milim semthu te houin kaphah jongle hung potdoh nom ahile chun, kachapa hi Avodah Zarah a hung kipe ding, milim semthu a hung kipe ding, Pathen hou a jong hung kipe ding. Dor Enosh, Enosh khang ho tabanga. Enosh khang te chu itabang mi hiuvam iti ahile, Pathen jong ahou u, milim semthu jong ahou u. Pathen jong atahsan u chu. Milim semthu ho jong ahou u. Ahsi ho, lha ho, nisa ho jong ahou u chu, thingphung ho jong ahou u chu. Ahoilai chu problem ham chu tabang chu. Tulai khanga chu tabang chu ipi kiti ham, Benoni. Dati chu hougut mong mong ho dati kiti a, houbol ho dati kiti a. Benoni chu kipa jong khoh jiji. Sabbath ni cha cha ahilou le, alung ati kum kum le hung kikhom ho chu Benoni kiti. Kheloni, houbol lou mong mong ho Kheloni kiti chu. Chutabang mama a chu, mihem kiti chu, ani ni a hin bol ho chu. Pathen jong hou, milim semthu jong hou. Chu ipi toh tekah ham tile Benoni ho toh tekah ahi chu. Tulai Benoni ho hung dong leu chun, I'm beseder, I'm all right. Ka pha pha nai, I'm good, ati diu ahi chu. Thilpha jong ka bol, thilse jong ka bol, ani ni a ka bol. Chikal val um ding ham ati diu ahi chu. I'm good ati diu ahi chu. Hitobang mi ho chu, Benoni ho hin, I'm good ati laiseuva, amaho khut a hi tshuva umlou ahi ti chu. Chusanga chu thilpha jo chu ipi ham tile, nahi a nahi vang lah ahile, naphat a naphatmo vang lah le, 100% a naphatmo ahile, tshuva nabolna ding chance um ahi ti chu. Kisemthahna ding chance um ahi chu. Chujeh a chu Benoni hi sanga phat a phatmo vang lah ahile, 100% a iphatmo ahile, hung kigeldoh thei chu, ehe. Ka thilbolpi 100% a milim semthu hou tah jeh a chu, ka thil houpi hi dihlou hi o, ti hung kigeldoh ni khat um ding ahi ti chu. Benoni pa chu ipi jeh a kigeldoh theilou ding ham tile, thilpha hung het chu la, thilse hung abol, thilpha hung het, hena sasa bol ahi jeh a chu, iti la aman tshuva bol lou ding ahi chu. Chutabanga Dor Enosh te chu, chuti chu ana hi uve chu. Achuti jeh a Rivka Imeinu in Dor Enosh ho khang bang chun, kacha jong hung chuti khante ti kichat jeh a chu, alungkhampi ahi ti chu. Tulai a naochat ho tabang hilou ahi chu, ama naocha chu. Asunga naosen teni chu ipi kung fu tiu ham. Taekwondo tiu ham. Kikhen tu ji hon ahi chu Esau toh Yaakov chu. Chujeh a chu ama hi bui tinteni ama naovop hi bui, ama naovop hi jat chom beh ahi chu. Chujeh a chu lungkham ahi ti chu tua isei u chu. Ale, Batei Knesiot. Batei Knesiot. Ipi jeh a plural a kisei ham. Houin ijat lom lom uma plural a kisei ham. Iti ahile, Avraham Avinu in Torah hoiya ajil am, Torah hoiya najil am tile Shem ve Ever. Shem toh Ever Yeshiva ana jil ahi chu. Ale, amaho khanga hi Tzadikim ho umna jouse hi Batei Knesiot, Beit Hamikdash tabanga kisim ahi ti chu. Tzadikim ho in jouse a hi, Tzadikim ho chu hung kihoulim teng le, insunga hung toukhom uva ahile Pathen thu a kihoulim u. Mun tina atouna tin uva, Pathen thu ahin sei uva ahile, Pathen thu kiseina tapou chu houin tabang, Pathen Shekhinah um ahi chu. Chujeh a chu Batei Knesiot. Avraham koma, atepupa koma che ahile Batei Knesiot. Yitzchak koma, a in a che ahile Batei Knesiot. Beit Knesset tabang bang ahi chu. Shem toh Ever koma che ahile Batei Knesiot. Beit Knesset tabang ahi chu. Chujeh a chu Batei Knesiot ti ahi chu. Chuti jeh a, tulai khanga jong, i insung chu Beit Hamikdash banga nasuhtheng nom ahile, Beit Hamikdash chu aloupi val in, Beit Midrash, Pathen Shekhinah kicholdona ding, Pathen Shekhinah kicholdona dinga nadei ahile, hapta seh ham, hapta khat le khat veivei ham, kilhah jiji thei chu. Tu hapta le hapta khat sunga, hapta khat a khat vei beh beh, ni khat beh beh, in tina shiur jong bol thei chu. Tu hapta le keiho in, hapta kit le nangho in, hapta kit le amaho in, hitia chu kilhah lele thei chu. Chuti ahile chun na insunga Divrei Torah, Pathen thu hung kisei jing jeng ding. Chuti ahile Pathen Shekhinah kithe cheh ding ahi chu. Chu thilpha khat hin tin. Ale, tun aban cha leu hen. Abul a isei u in ja, Ele Toldot, ka haimil man di chet. Ele Toldot Yitzchak, ipi jeh a Yitzchak, Abraham chapa Yitzchak ati jou jou a chu Abraham in Yitzchak chu ahing e, tia kisei pe ham iti ahile, mite in Yitzchak hi aginmo dan uva chu Abimelech cha dinga aginmo u chu. Ipi jeh a ginmo thei u ham? Kum tampi tah Abraham toh Sarah ana kicheng, cha nei thei lou ana um hon. Ale, Sodom le Gomorrah kisuhset jou a, Lot chu Abraham toh kinai a hung chen ahile, Abraham in ipi asei ham? Mi phalou te toh kinai hih in. Sam ham hoilai ham, Proverb joh ham a kisei banga chu, mi phalou te lamlhah a ding le lou mi chu mi nunnem ahi, kiti tabanga chu, Abraham in jong Lot toh kinai a achen nom lou a chu, akichondoh a, Gerar khopi lang ajot ahile, Gerar khopi a Abimelech in Sarah imeinu adeichat phat na chu aji dinga kipui in tin ahile, jan kah a hunga, vantil hunga, hung warning ahung pe chu. Pe ahile, o, chuvang hi kabol khel tai atia, Sarah sopinu ana hisah e chu tila chu. Ale tua chu ana hetdoh phat na, anungpi in tin ngaidam athum, atohkhah lou pi chu, Abimelech in. Mite, mipite gel dan a chu, Abimelech cha hinte, tia ginmo chu, chijeh a chu. Chukit jongle, Sarah imeinu in chu hiche thusim jou a chu, nao ana vop mai chu. Hiche ho jouse thusim jou a chu. Chijeh a chu mihemte ginmona hung kai e chu. Chijeh a chu, mi jousen, Yitzchak chu Abimelech cha ahi bou e, tia asei jeh uva chu i Torah uvin photchetna dinga, avel, avel a, Yitzchak, Abraham chapa Yitzchak chu Abraham hin ahi, tia photchetna pe e chu Torah in. Ale, Abraham Avinu, sei ngal ngal vai le Abraham Avinu jong sei leu hen. Abraham Avinu hi, Abraham Avinu hung pen dan jong hi ve leu hen. Am Israel sunga mi loupi jouse hi hung pen dan i vet na hile, kidah um ngen hi chu. Kidah um ngen kiti le melse jep in tin. Melse lam ngen a hung pen hi ve chu. Mashiach dinga kisei David lengpa. David lengpa chu koi a pat a hung peng ham, koi khanggui ham, koi sun le pa ham tile Lot sun le pa a kona hung kipan e chu. Lot chanu teni in apa ju adonsah hon a, chua kona nao anei hon a, chua kona Ammon toh Moab a kona hung peng hi chu. Moab mi a kona Ruth hung peng a, Ruth a pat a David Melech hung peng. Na, ale, apa Boaz la. Boaz chu koi khanggui ham iti le Yehuda. Yehuda a pat a hung kipan hi kit e chu. Yehuda chun ipi amounu aluppi ahile, amounu aumpi a pat a, amounun cha ni anei a, Perez toh Zerah a kona Boaz hung peng hi kit e chu. Perez a kona hung peng kit e chu Boaz. Khanggui hi kit e chu. Ale, Abraham Avinu la. Terach in ajinu, Abraham pa Terach. Abraham pa in ajinu chu, Terach in ajinu chu, anida lai pet tah a umpi ahi ti chu. Anida lai pet tah a umpi a, hiche a kona anao anvop chu Abraham hung peng ahi ti chu. Ipi ti ahile ipu ipa teu mi tzadik ho, i nampi sunga, Am Israel sunga, mi loupi tahtah ding ho hi, ipi ti ahile, hitobanga melse tahtah hung peng ngen hi vam, iti ahile, Pathen in, neshama, lhagao akoina, alhagao beng a pat a hi, nupa hung umkhom teng le, lhagao alahdoh jin tin, ahetlut ji ahi chu. Vantil jouse hin aginmo dan uva chu, minu le mipa chu, nupa teni chu aphatmo dehduh a, adudah lou hel a hinkho mang mi ho hi, vantil ten jong imacha kha masah lou chu. Hetsa ahi chu. Hiche teni nu apa a kona nao hung peng ding chu hetsa ahi chu. Khatcha aphadom jong um hon lou. Hiche a kon hin ipi mi loupi tah hung peng inte natiu ham, tia hi lunggel anei u ahi ti chu. Chuteng le chun hitobang a chu lunggel anei teng le, vetkham jong donkham jong asah ji talou chu. Sung asuboi ngailou chu. Ipi ba thilpha hung peng ding ham tin, vantil, Satan chu vantil ahi chu. Hiche Satan chun, hiche insung mite chu don jong adon ngai poi ti chu, lhem jong alhem ngai poi ti chu. Lhep kham hilou pi, aphalou ding hetsa chu, tin don louvin akoi ji ti chu. Hijeh chun Pathen in jong, mi tzadik tahtah ding, Am Israel hin semdohna ding, Messiah hin semdohna ding lampi ho hi Satan ginmo lou beh, Satan ginchat lou beh a kona apensah ji ahi ti chu. Satan in asuhboi louna ding, Satan akihakum val louna dinga chu Pathen in hitobanga chu apensah ji ahi ti chu. Pesolet. Ti chu pesolet kiti chu. Thenglou a pat a atheng kiladoh. Athenglou a pat a atheng kiladoh. Hiche chu in sei diu hintin. Tuchung i parasha u toh jong kikop intin. Ale, tuchung i parasha uva jong Abraham avinu chu, Sarah imeinu in cha anei theilou jeh a chu ipi asei tam iti ahile, ajipa koma ama hi gaosang tah ahi chu, Abraham sanga gaosang jo ahi chu, Sarah imeinu chu. Agao mudoh a chu, Abraham a pat a hi nam lentah Am Israel hung kiphutdoh ding ahi ti chu amu chu. Am Israel hung potdohna dinga hi, Am Israel hung potdohna thei dinga hi, pesolet achedoh masat angai e ti chu. A pesolet jong aum ngai e ti chu. A pesolet pa chu ahoilou pa, athenglou pa tin ahi chu. Athenglou pa achedohna dinga chu asol a Hagar toh akicheng in ti chu. Hagar koma asol ahile, Hagar koma, Hagar kaumpi ahile, a pesolet pa potdoh masa ahi chu. A pesolet, athenglou pa. Athenglou pa potdoh a, koi hung potdoh am, koi hung peng am, Ismael. Chujou a chu Sarah imeinu koma hung kinungle kit na ahile, Ishak, atheng pa hung potdoh ahi chu. Hitobang mama a chu Ishak in jong cha ni anei a, a pesolet chu Esav ahi a, athenglou chu Esav ahi a, atheng chu Yaakov ahi chu. Hitobang mama chu thil kiti chu anen toh abuh aum teitei ngai. Abuh lah a pat a chu atheng ladoh ngai ahi ti chu. Ale, Divrei Maharju in ipi asei em iti ahile, Divrei Maharju katin, Masechet Yevamot, Talmud Masechet Yevamot in, מפני מה שהיו אמותינו עקרות. Ipi ati ahile, inute ho jouse chu aching ngen ahiu ham? Iti ahile, atzadika jeh u ahi ti chu. Atzadika jeh uva chu ipi jeh a chinga umlou ham iti ahile, Pathen in mi tzadik ho taona o hi angainom e ti chu. Ataona o angainom jeh a chu achinga umsah ahi ti chu. Achinga um tah jeh uva chu, aching ahi, nao nei theilou ahi tah jeh uva chu, Pathen koma tao tao jing u chu. Pathen in ti chu enjoy bol a tao, ataona chu angainom e chu, o angainom e chu. Chijeh a chu chinsah ahi ti chu. Ale, Masechet Sota Yud Bet, Daf Yud Bet na chu ipi asei em itile, בעצב תלדי בנים, Pathen in Chava, mi masa Chava imeinu agaosapna chu ipi ti agaosap ham, בעצב תלדי בנים, nao nanei tengle, nao sunat nanei ding, nao sunat nahet ding ahi, tia agaosap ahi chu. Chuti ahile, נשים צדקניות לא היו בפתחה של חווה ti ahi chu. Numei tzadika ho chu, numei atzadika ho hi, numei chonpha ho chu, Chava imeinu kigaosapna guiya anat pha pouve ti chu. Achuti ahile Rivka Imeinu chu ipi tile, Rivka Imeinu chu tzadika ham, tzadika lou ham? Tzadika ahi chu, michonpha ahi chu Rivka Imeinu jong chu. Ipi tile aman nao sunat ahet. Asunat seh seh hilou, avop lai a pat athu ahi ta chu. Ale Rivka Imeinu in Shem koma gache a, Yeshivat Shem to Ever koma gache a, agadoh ahi ta chu. Ven. Nao kanei theilou, sot tahpi kum, sot tahpi kum 20 jen jen. Nao vop theilou a kaum chu, ipi kahi am? Tzadika kahi jeh ham? Pathen in ka o angainom jeh ahi kiti chu na. Hinge te. Ale, tzadika kahi ahile, ipi jeh a nao sunat kahet kit ham te chu. Ti chu question abol ahi chu. Be'etzef tildi banim. Chepa chu kei chunga ipi jeh a chu ham? Ale, Divrei Maharzu in. Im ani tzadika lama kosi baleida ti chu. Tzadika kei, tzadika kahi ahile, tzadika kahi ta ahile, ipi atile, Chava Imenu kigotna, kigaosapna, guiya chu kalut pha ham? Masechet Brachot, Talmud Masechet Brachot, Amud Yud, page 10na. Yeshayahu in, Yeshayahu ben Amoz in, koi koma che am? Hezekiah. Hezekiah lengpa koma hi che intin, Hezekiah lengpa hi gollhang hi chu, gollhang kol, leng kol, gollhang kol hintin, ji nei mong mong lou ahi chu. Yeshayahu themgao che in, ipi jeh a, Ben Amoz, Hezekiah, chen lang tutu in kigong in lang, athi ding in kigong san um inte chu. Na thi ding, na thi ding ahi tan, chavar kisem tante chu. Na thi ding pa chu ni ve se chu. Ipi jeh a ni ve se khel khel ham ti ahile, hiche lai leiset a na thi ding, na tahsa na thi ding, houlam habang chanvo na neilou ding ahi ti chu. Ipi jeh ham, ji aneilou ahi chu. Ji aneilou ahile, mitzvah masa penpen ipi ham, Torah mitzvah masa penpen, purvu urvu, pung uvin lang, ati chu. Punna dinga chu ji nei ngai. Ji nei a le pun ngai ahi chu. Na pun lou ahile mitzvah na bulhit lou ahi chu. Na bulhit lou ahile, nanga kona Pathen in cha hung peng dinga asemsa ho, agonsa ho chu hung peng talou ding ahi chu, ji na neilou ahile. Cha na neilou ahile. Chuti ahile Pathen thilgon, Pathen program sukeh tabang nahi ti chu. Chijeh a chu houlam habang chanvo na neilou ding ahi tin ahi chu, ni ve na thi ding ahi ati chu, ni ve asei pa chu. Ale, hicha chu Hezekiah in ipi asei em ti ahile, ipi jeh a cha ka neilou ham, ipi jeh a ji ka neilou ham, na het nom am? Ruach HaKodesh a mu ahi chu aman jong, Hezekiah lengpan jong. Mi tzadik khat thou ahi chu Hezekiah. Ale, Hezekiah lengpan ipi ti donbut am ti ahile, ven, kei a kona Manasseh hung peng ding ka mu in, Manasseh mi phalou pa chu na. Manasseh mi phalou, ka cha kei a pat a mi hung peng ding, mi phalou tah, ipi kho tah, mi phalou tah nei dinga ji ka nei ding ham ti chu. Hiche ka deilou jeh a chu ji ka neilou ahi ti chu. Isaiah hu themgao in, Pathen problem chu, Pathen program chu nangin na dei dia na bol thei ahipoi, Pathen agonsa chu agonsa ahin, nang kin chu nang kin ahin, Pathen kin chu Pathen kin ahin, hijeh a na kin na kibol ngai ahi ti chu. Ale Hezekiah in, chuti ahile, na chanu nei pen ti chu. Na chanu toh nei kichensah le chun, na chanu tzadika na jal in ka chapa chate phalou tahtah ka nei ding a kon ei huhdoh nante ti chu. Themkhat bep daudom inte ti chu. Hicha chu Isaiah hu chanu toh kicheng ahi chu. Anunga Manasseh mi phalou tah anei vanga chu Cha ni mi phatah tah, mi chom phatah tah, mi loupi tah ni anei thotho e chu. Josiahu toh Chidkiyahu na. Ama chu ama khanga pat, ama phunga pat hi thotho e chu. Ale tun, purvu urvu mitzvah chu umlou hihen lang hile, koi tabangin gaon namu ta e. Chapa phalou tah nei dingin mu tale chun, kimu tale chun, nanei nom mong mong nadem te chu. Cha chu ipi ham, Rivka imeinu kiphinna chu. Rivka imeinu in, hibanga nao sunat kanei a, kanao sunat hi koi jeh ham tile Esav hung potdoh nom jiji ahi e chu. Avodah Zarah houin ho phah pa tengle, aho pa tengle. Ale hitabanga mi phalou kanei ding ahile, nei dang kate te chu. Kei a kona mi phalou tah hung peng ding hile, nei, ka pen ding lam heleng, cha hung nei pong e te chu. Ala, cha chu Divrei Maharju in ipi seipeh tam. Question chu kicheh lou, answer kicheh lou katina. Rivka imeinu in, kasunga hi nao khat seh seh um hinte. Anao acha cha chu akichatna jeh ipi ham tile, nao khat kanei hinte, nao khat chun thilpha toh thilse abol kop nom hinte ti lungkhamna anei chu. Chea chu acha jeh a lungkham hilouvin, ipi jeh ham. Ama lunggel a chu Avodah Zarah phah teng jongle, aho pa teng jongle hung chat ji, hung potdoh nom ji. Houin aphah teng hung potdoh nom ji hijeh a chu, ama lunggel a chu, chapa khat kanei ding, chapa pa hin, hitia hi thilphalou ani ni abol kop, thilpha toh thilse abol kop ding hinte ti lungkhamna anei chu. Shem toh Ever koma gadoh ahile, ipi seipeh uvam. Shnei goyim babitnech. Shnei goyim babitnech. Mi loupi tah mi ni hung peng ding ahi, tia hung kiseipeh chu. Hiche aphat na chu Ragua ahi ti chu. Hung lungnem pan ahi chu. Atil a chu, ni ahi lam hetlou ahi chu. Amaho khanga ultrasound umlou chu la. Ni ahi ahin het phat na chu, o, chuti ahile tia, alung oi ahi ta chu. Ajeh chu, kasei ta chu la. Mi khat hi a, thilse hung bol ding, thilpha hung bol ding sanga chu, khat chu aphalou lama, thengsel a aphalou lama chia, khat chu thengsel a apha lama chia ahile, phajom jo ahi chu. Aphalou lama che pa chun khatvei ni teng le chu va bol thei ahi chu. Ale tun. Pesolim. Yitzchak in, Yitzchak chu Avraham Avinu a pat na, Avraham toh Sarah imeinu a kona hung peng hintin, amani hi mi thengtho sel, mi chonpha sel a kona hung peng. Pa Yitzchak chun, ipi tile aman pesolet anei thei ham, athenglou anei thei ham, ti ahile, ama a kon hilouvin, alangkhat ajinu te langa kon joh ahi chu Avraham, Yitzchak imeinu. Amaho hi, Yitzchak imeinu pa chu Betuel, Betuel hi Avodah Zarah, Pathen milim semthu hou mite ahi chu. Ale, injo a, isei u. Rivka imeinu in ipi tile ken, cha phalou tah kapen kanei ding ham. Ipi tile Esav tabanga mi phalou hi kei a kona hung peng ding ham. Tipa chu, chipa toh, question dang. Yitzchak in ipi tile Esav chu lungset chom be ham. Esav in apa lhep lhep jing ahi chu. Chukit le question kit chu, Yaakov in ipi ati ahile Esav chu akeng khotal jum, akhotal jum khel khel atua, ipi jeh a alol ahin tuh lou ham. Yitzchak in Esav chu alungset dan chu. ipi jeh a lungset ham tile, chait bapiv ti chu. Ki chait bapiv. Ajeh chu, ama hi akam a thal kap them mi ahi ti chu. Kam them chule kal, kam them chule thal kap them mi ati chu Bible a chu na. Ki chait bapiv. Piv ti chu kam. Yitzchak in, Esav in apa koma hi question adoh ji chu. Question doh chu ipi ham tia ahile, he pa, changpol a hi maaser ipi ti kipe am? Chule, chi a hi ipi ti maaser kipe ji am? Chi toh changpol a maaser kipe kha lou chu, kipe ngai lou chu. Pe ngai lou hetna sasa a chu apa doh chu, ipi jeh a doh ham tile kapa hin Torah kakhol dan hi. Ate pa vang hin Torah khol gil mong mong e tin eigel nante ti deina jeh a chu doh ji ahi ti chu. Ti chu Yitzchak in ahet lou ham ti chu. Yitzchak jong themgao tabang hilou, themgao sang sang jo hilou. Ipi tile apa, achapa phalou chu alungset tinten ham ti chu. Milim semthu ahou jong het chu la. Ipi tile lungset nalai ham ti chu. Hou chu in seichet diu hin tin jole. Ale tun. Esav. Ajeh chu Yitzchak in Esav hi gao a amu dungjuia chu ama a kona hi chait bapiv, akam a thal kap them mi ahi ti akisei jeh a chu ama a kona hi Torah Shebe'al Peh hung pot ding ahi ti chu. Esav khanggui, Esav chithla a kona koi hung peng am? I Torah Shebe'al Peh u. Torah Shebe'al Peh jouse hin hilchen a, Torah Shebe'al Peh hung potdohna master koi ham tile Rabbi Akiva. Rabbi Akiva chu koi a pat a hung peng ham, koi sun le pa a pat ham tile Esav sun le pa a pat ahi chu. Koi koi ham ger, Gentile a pat kiconvert na Rabbi thupi tah tah hi ti ahile Ovadia. Ovadia jong hin tin, Rabbi Akiva, Shammai toh Avtalion. Amaho cheng hi chu. Torah Shebe'al Peh master. Torah hilchetna ho jouse in muna amaho a kon ngen hi chu. Ale Esav chu hung penpen a hi asan in mul neisa, ha neisa, sam neisa in hung peng e ti chu. Ivit a sam neisa, ha neisa hi ipi kiti am tile, ready made, eipao a chu ready made na. Ready made hin tin, ready made chu ivit a ipi ham, asui. Nanu le mukhan jong nati thei, nanu le salem jong nati thei, ipi jeh a salem kiti lou a, ipi jeh a mukhan kiti lou a, ipi jeh a asui. Asui a pat hung kiladoh ham ti chu. Asui chu ipi ham. Semtup sa, kisem sa, ready made sa, tin hi chu. Ipi jeh a ama chu asui kiti ham? Na, question chu. Hiche chu Yaakov. Yaakov in Esav chu ipi jeh a khotal jum khel khel a atuh ham? Esav khotal jum atuh jeh a chu amin Yaakov hung kiti loi chu. Ivit a khotal jum chu Ekev kiti chu. Ekev, Ekev a pat hung kiladoh a Yaakov kiti chu. Ekev. Ayin, Kuf, Bet hin tin. Ale Yud chu hoiya hung kila ta? Yaakov hung hina dia chu Yud ngai in tin, Yud chu hoiya pat ahin lah ham iti ahile, Esav khotal jum ahin tuh chun, mihem akengto penpen ahin tuh pa chun, Esav min a asui. Amin spelling chu lan lang, asui spelling chu Ayin, Shin, Vav, Yud hin tin. Ato penpen, achaina penpen, Yud chu Yaakov in akituh e chu. Akhotal jum tuh banga chu. Ato penpen, achaina penpen, Yud akituh tah jeh a chu Yud akilah in tin, Yaakov in Yud akilah a. Yaakov min a abul penpen a Yud ahap uva ahile, Yaakov hung pot e chu. Ale, hicha kona chu, Yud hung kilahdoh a pat a chu, Esav min spelling chu, Ayin Shin Vav hung hin tin. Ayin Shin Vav chun koi koi hung potdoh am, Torah Shebe'al Peh hung potdohna master ho jouse koudoh ahi chu. Ayin in Akiva, Akiva toh Ovadia koudoh a. Shin in Shammai akoudoh a. Shin toh Vav chun Shammai toh Avtalion akoudoh ahi chu. Hia chu Esav a kona Torah Shebe'al Peh imu jouseu, Torah thupi tahtah, hilchetna thupi tahtah, Talmud hihen, Mishnah hijongle, Rabbi Akiva, Ovadia, Shammai ve Avtalion, amaho a kona kimu ngen hi ahi chu. Hiche tobang a mi loupi tahtah, lhagao loupi tahtah, Rabbi thupi tahtah hung potdoh ding amu jeh a chu, Yitzchak in Esav chu achuti lungset ahi ti chu. Ale, Yaakov in ipi ati ahile, Esav khotal jum atuh a, ipi jeh a lol atuh lou ham, iti ahile, Esav kiti hi, apumpi a, Gemara in apumpi a, Khazir ahi ti chu. Khazir chu vohcha. Khazir ahi ti chu, apumpi a. Khazir khu vohcha khu ahoilai thengtho pen am, a sign ahoilai thengtho pen a kimu am, akeng hi chu. Akeng a khu apa lei chu na. Lo na lam. Akeng a khu pal in tin, akeng khun ka kasere, ka kosere, nei ve ven tia asei chu, vohcha khun na, akeng pal in tin, akeng, atinmu kika in tin, atinmu akai chu tia. Ka thei lou sa kai chu. Achi lai tah jeh a chu alol dang ho chu thengtho lou ahi chu, kosher lou ahi chu, akeng khu kosher sign aum jeh mei mei jeh a chu akeng an kituh ahi ti chu. Esav kiti chu apumpi a kosher lou ahi ti chu. Chuti bang bang a chu ama jong hin ka kosher nai ti vetsahna ding ahi. Ipi jeh a Esav in kum 40 a ji anei ham? Ipi jeh a matah nei lou ham? Iti ahile, kapa nung kajui ahi ti chu. Kapa nung kajui ahi. Vevin, kaphat dan chu kapa nung kajui a, kapa nung kum 40 a ji anei hin, kei nung kum 40 a ji kanei ahi. Ti vetsahna ding a chu kum 40 chu ngadoh khel khel kum 40 a ji anei ahi ti chu. Hivang chu sunglang a chu mul then ahi chu. Avodah Zarah abol ding toh, milim semthu ahou ding toh. Ale, Rivka Imenu toh Yitzchak in cha nei thei hon lou chu. Kum 20 jen cha nei thei lou a um, Rivka Imenu. Phat seh a tao jing jeng hon. Khat aning lang a tou a, khat ning lang khat a tou a, khat ning lang khat a tou a. Yitzchak ning lang khat a tou a, Rivka ning lang khat lang peh a tou a, tao ji hon ahi ti chu. Ipi jeh a mun khat a tou khom hon a tao khom hon lou ham, ipi jeh a ning ning ati khel khel ham ti chu. Hitobang mama chu amani a kona hiche ataona hon jal a pat a hung potdoh, Esav chilhah a pat a hung potdoh, Rabbi Akiva jong chu. Rabbi Akiva jong hi tzibur, mipi toh hung tao khom teng le chun, taona hung chomcha cha aman ahi chu, Amidah hung chomcha cha shortcut kan aman ahi chu, shortcut kiti le akaisao ngai lou ahi chu. Achangseh a, Rabbi Akiva hi achangseh a taona aman ngei ngei ahile, nisu a pat, ning lang khat a pat, ning lang khat in achai e ti chu. Ning lang khat a kipat le, ning lang khat achai e ti chu. Nisu a pat, iti chun ipi sei ham ti le, nisu a pat, nilhum gei gei tao thei e tina ahi chu. Chua kona chu veleu chun. Injo isei u. Shnei goyim bamidnech. Mi thupi tah tah. Mi loupi tah na oi sunga mi ni aume ti chu. Hung kichen ta chu. Esav a kona jong mi loupi tah tah hung potdoh chu la. Yaakov jong chu Torah Shebiktav master hin tin a. Totekah hin tin, Esav chilhah te ho chu Torah Shebe'al Peh totekah ahi chu. Ani nia loupi, hijeng jongle, Torah Shebiktav umlou le, Torah Shebe'al Peh um thei kit lou. Chujeh a chu numeite in nao avop teng uleh, itia pat a hi ultrasound kivetsah thei ham, ultrasound kibol thei ham ti ahile, ultrasound bol kiti hin, ultrasound min, ultrasound bol teng leu khun, anaosen effect thei ahi ti chu. Ahung lit teng le dammona neilou thei, side effect um thei ahi ti chu. Doctor te ho chun, imacha tipoi, imacha tipoi ti jing jongle, bol lou hel ding ahi ti chu. Ralph Kovinsky in jong asei chu. Ultrasound kiti hi nao vop hon lha katin, hapta 22, 22 weeks. 22 weeks to 33. Chiteni sunga bou hi, hiche teni a bou hi ultrasound bol thei ahi ti chu. 22 weeks to 33 weeks. Chiteni kah a bou hi ultrasound bol thei. Adang sese hi ultrasound nabol ahile, naosen effect thei, naosen dammo thei. Naosen kiti hi nao navop a pat a hi, numei nao avop a pat a, ni 40 kikah a hi, nathum thum, nathum nom nom thum thei ahi ti chu. Pasal hi ding nadei ahijongle natao thei, numei hi ding nadei ahijongle natao thei chu. Ni 40 ahin khel kalse chu, nataona chu kisang thei talou ding ahi chu. Pasal dei lheh jongle chun, numei ahi ding ahile numei hita ahi chu. Ni 40 aphat nailou ahile vang chun, naha tao ahile, pasal naha thum ahile, pasal peng ding, numei naha thum ahile, numei peng thei ahi ti chu. Ahile numeite ho hin, nao avop teng ule hin, nao anei teng ule hin, nao sun aheuvin, nao sun anei teng ule hin, nao anei pet hin apeng e ti chu, apen pet a hin, chu e. Hiche nao aneina a hi peng in tin chukit jongle kum 7 donse le gul in jong, kum 7 donse le gul in jong avun akho ji a. Hiche avun akho pet le khun gul jong peng ji ahi ti chu. Gul jong peng ji in tin, nao sunat numeite jong nao sunat anei uva, nao ahung pen pet le khun peng uve ti chu. Shivim Tsa'akot. Shivim Tsa'akot chu numei nao nei ho hin apen khu, a-o khu, 70 in akikhen e ti chu. 70 in kikhen in tin hiche pet le khun nao nei pet le hin Arba Melachim, vantil li. Vantil li ahung kumsuh jiuvin, nao neina insunga hin ahung jiuvin. Monim al kol she'isha maknishim beheichal. Numeinu apenna jouse chu nathuhna jeh a apenna jouse hi heichal, beheichal chunglanga, chunglanga Bet Hamikdash, chunglanga memtet koma hi asubmit jiu ahi ti chu. Asubmit jiuvin tin hiche ho jouse chu numei in anao sunnat chu, anao sunnat hetna apenna pa chu taona a hung kisimpi ahi ti chu. Taona ipi ti hung kisimpi ham tile, avop a pat a hung kisimpi. Avop a pat a ipi ti kisim ham ti ahile, avop a pat a chu nida hoitah a anjui a, ahi ding dol tah a nao nei mi ahi ahile, apenna o jouse chun exile a um jouse anpui nai thei ahi ti chu. Ale hiche pet tah hi nao sunnat, numei ten nao sunnat ahet louna dinga hi Psalm, Perek Chaf, Perek Chaf 70 na, Psalm 70, Psalm 70 hi sagi vei kijoma isim a le hoi intin, chukit jongle 90 jong hintin, Psalm 90. Aban le, hiche a Psalm 70 sunga hi ipi um am ti ahile, numei nao nei, numei nao neina ding phat, lhaku nao avop in, lhaku jouvin nao anei e. Tisha Yerkei Leida, Tisha Yerkei Leida, lhaku nao avop in, lhaku jouvin nao anei e ti chungchang thu kiseina jong um intin. Ban le, parasha va le lut leu hen. Yitzchak in Yaakov phatthei aboh a chu, phatthei boh jou nung peh a Ishmael hung, Ishmael katin Esav hung lut intin, he pa, phatthei bohna themkhat beh umlou hitam, tia asei le ahahpan jong aum tapoi, ati chu, ati ahile Esav in, he pa, themkhat beh neipe teitei in, ahiloule gehu, ahiloule chang le grape wine ho beh in phatthei neiboh in ati ahile, apan jong phatthei aboh e chu. Hiche teni chu phatthei aboh ahile Esav in, hiche teni lom lom, hiche teni seh seh mei mei a hi ipi ti jong kahin ding ham. Kei kadei chu mi chunga hi rule bol ding, mi chunga let ding hi kadei ahi ati chu. Ahile Yaakov in ipi asei em ti ahile, chang 27, verse 40 na chu. Ve'al charbecha tichye. Nachemjam a nahin ding ahi ati chu. Hoilai ipi chemjam a nahin ding ham ati chu. Ipi chemjam ham. Imrei Noam. Imrei Noam in ipi ti hilchetna ape em tile, Avraham hin chemjam khat anei e ti chu. Hiche chemjam a hi Pathen min kijih in tin. Hiche chemjam chu Yitzchak apeh son a, Yitzchak in Yaakov apeh son intin, ahile hiche Yaakov in achemjam pa chu koi koma apeh son am tile Esav apeh son, hoiya apeh son am ti ahile, Esav in aupat ajoh dinga chu, Yaakov in Esav upatna toh alheh chu, chemjam chu. Chemjam chu apeh a, Esav in aupatna apeh chu. Itia chu ajoh ham iti ahile, Esav in Nimrod toh kidel dinga hi, gamsa lenga chena hi, Nimrod toh hung kimuto intin, Nimrod toh kibolto dinga, kisatto dinga, akitep honna hi, Yaakov koma idea hung thum e chu. Ipi ti hiche pa hi kakhet lhah ding ham, ipi ti kabut lhuh ding ham, ti idea hung thum ahile Yaakov in jong, na upatna chu joh in lang, hiche chemjam hin, hiche chemjam toh hin kilhengto hitin, hiche chemjam hi kichoi le, hiche chemjam a hi jolel umpoi ti chu, Pathen min jao ahin, ipupa te kona kisang ahin, Pathen min jao ahin, hiche hi najo ding ahi ti chu. Nimrod kiti hi, koima chan jo ngailou e chu, ipi jeh ham ti ahile, Nimrod hin Adam Harishon songkhol ana ah ahi ti chu. Hiche Adam Harishon songkhol ah jouse hi thi theilou, koiman atha theilou e chu. Hiche chu Esav in jong aupatna chu chemta chun alheh to intin ajoh. Ahung kinungle nunga hi ana neh khom hon e chu. Mi ni chun thil akichoh to ahile, an neh khomna a, lunglhaisel a ana neh khom hon a kichai to hon ding ahi ti, ati chu, kilha to hon ding ahi ti chu. Chujeh a chu chema chu kichodoh hon ta, chujou a hung kinungle a Nimrod ana tha a, lel tah a hung kinungle nunga chu, besan aneh ahi ti chu. Chuni a chu Yaakov in besan ana hon. Ipi jeh a besan ana hon ham? Bemu. Tile Avraham thi nikho ahi ti chu. Chua kona jildoh thei kit chu ipi jeh a mithi nikho a hi bemu kine ham iti ahile bemu chu akam umlou hintin. Hijeh a chu bemu kine lum e chu. Alum pa khun avetsah chu ipi ham tile Gilgul Neshama, mihem jouse reincarnate kichi ahi. Lhagao thi phat um intin, haosat phat um intin, genthei phat um intin, hindoh kit phat um intin, tia chu round ahi ti chu, circle ahi ti, mihem hinkho kiti circle ahi ti chu. Lhagao pa chun ithi ti, mi athi teng le lhagao ho hi lungleng vai jiu e chu. Lungleng vai jiu in, a inkote koma hi ahung houlimpi got ji. Ahung kihoulimpi got ji le koiman ajahpi ngailou. Chujeh a chu bemu ineh teng le hin aman jong, hiche bemu hi ipi jeh a neh u ham ti ahin geldoh ji ahi ti chu. Bemu hin avetsah chu mihem hinkho hi circle tabang ahi ti pa vetsah chu ahin geldoh teng le, o, ti teng le chun alungnem ji ahi ti chu. Alung oi kit ji, alungdam kit ji in, o, kapenkun thei kit na ahi, tin akigel kit jin, lunglhaisen ache ji ti chu. Chujeh a chu bemu kine ji ahi chu. Ale, Hiche chemjam pa chu, Yitzhak in Esau aphattheibohna chu, nachemjam a nahin ding ahi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Yaakov chun, Yaakov chilhahte ho hin, Torah ahin sim lou teng uleh, nangin hiche chemjam a chu nahinpi ding ahi. Achung uva vai napoh ding ahi ti chu. Ale tun, Yitzhak in phatthei aboh khel chun het ta chu. Yaakov in, Yaakov chun Esau sema kisema, a upa phattheibohna ding jouse, chan ding jouse hung kilah e chu. Chuti ahile Yitzhak chun gaosap le kilom tai chu. Ei hung lhem tia gaosap thei chu. Ipi jeh a gaosap thei lou ham, iti ahile, Yitzhak in Yaakov phatthei abohna a chu, phatthei nahin boh chen phatthei chang ding, nahin gaosap chen gaosap chang ding, tia chu phatthei aboh e chu. Achuti ahile, Yitzhak in Yaakov chu gaosap tahen lang hile, ama in Yaakov chu, nagaosap chen gaosap chang hen ati jeh a chu, aman jong Yaakov chu gaosap hen lang hile, aman gaosap chang ding ahi chu. Chea chu agaosap nom lou ahi ti chu. Yaakov kagao tua hi phatthei kaboh chai ta hi tia chu phatthei kana boh chai ahitan, tun gaosap ngeingei leng, kei jong gaosap kachan ding ahi ti chu. Phatthei naboh chen, phatthei chang ding ahi, kati bang banga chu, tun kagaosap sangin, phatthei kaboh chun, phatthei boh jing leng, kei jong phatthei kachan ding ahi, ti jeh a chu agaosap lou ahi ti chu. Ama le ama ki-oi chu. Ale tun, Yitzhak Avinu in Yaakov ahung lutna chu, ana ahile, nanam chu Gan Eden nam anam e ti chu. Hiche Gan Eden chu Yitzhak in hoiya ahet ham ti chu. Akedat Yitzhak a Abraham in Mount Moriah, Har Moriah chunga thoi dinga apuitou a, chem alap a chu thimil. Chujou a chu hung kinungle a, Abraham hung kinungle a, Yitzhak kum 3 ahung um be ti chu. Kum 3 chu hoiya hung um be ham iti ahile, Gan Eden a Torah agajil ahi ti chu, vantil te ho toh Torah agajil ahi ti chu. Chujeh a chu Gan Eden nampa chu ana, ajah ahi ti chu. Hoiya chu jah ham, Yaakov in hoiya kilah kit ham ti ahile, Yaakov in Esav songkhol ho khat. Esav songkhol. Esav songkhol, hiche songkhol chu hoiya Esav in kilah ham tile, Adam songkhol mama ahi chu. Adam toh Chava songkhol mama. Adam toh Chava chu hoiya ana um ham tile Gan Eden a ana um ahi chu. Eden hon a ana um. Hiche Eden nam chu Yitzhak in ana, ajah ahi ti chu. Ale tun, Yitzhak Avinu in Esav koma hi, Vayehi ki zaken Yitzhak. Yitzhak chu ate tan, amit ahung thim tan, athi ding akihet phat chun, Lo yadati yom moti, kathi mei thei ahitai, itia kathi ding kahe tapoi, ipi ati le hung kiging mo, athi dinga kiging mo ham iti ahile, hiche hi ama hi, apa, nu le pa, hichea kona jildoh thei chu ipi ham tile, mihem te ho hi inu le pa thi phat na hi, inu le pa te ho thi phat a kum ijat a ana thi uvam. Example a 72 a ana thi uva ahile, eiho jong 72 in phat teng le, kigeldoh phat tai ti chu. Mihem atam, alhangpi atamjo hi, nu le pa thina kum in thi nom ji e ti chu. Hichea kona kijildoh chu ipi ham tile, kiginna ding hitai chu. Chuva bolna ding phat, kiginna ding phat, Pathen in eipeh u tin ahi chu. Ale Yitzhak in Esav koma chu, chen lang, sa gakap in lang, tuitah in hun lang, nenge ti chu. Hichea halakha jildoh thei chu. Mi phalou tah avodah zarah khat in, milim semthu ho ho, an honsa chu neh thei ham? Halakha a chu neh thei lou ahi chu. Chuti ahile Yitzchak mithengtho tah pa chun ipi ti le Esav Avodah Zarah milim semthu houpa an honsa neh dinga asei ham ti ahi chu. Pathen in mi tzadik ho hi an neh diu nasan geiya jong hi avenpi ji in tin. Chijeh a chu Pathen in Esav honsa sa Yitzchak in aneh ding adeilou jeh a chu Yaakov in Esav upatna ana kichohdoh a, Yaakov honsa, Esav honsa aneh louna teitei ding jeh a chu hitia chu Pathen in agot lele ahi ti chu. Ale tun. Yitzchak ben Shishim. Yitzchak in ajinu nao vop theilou chu ipi jeh a taopeh lou ham? Ipi jeh a kum 20 jenjen chu nao nei theilou a um ham ti chu. Kum 10 masang, kum 15 masanga chu taopeh mo ham ti chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile Yitzchak jinei a chu kum 40 hin tin. Ahung ahile Rivka chu Bible in kum ijat a nei atem te kum 3 hi chu Rivka in ji anei a chu. Rivka toh Yitzchak kichen a chu Rivka kum 3 hi pan ahi chu. Chuti ahile Yitzchak in Rivka chu nao nei thei numei ahung hina dinga chu kum 10 anga ngai chu. Kum 10 anga ahile, anao nei theina ding kum 10 anga ahile. Chujou a chu mihem ragil kiti chun tao hih jongle chun kum 10 sunga hi nao anei thotho ding ti chu. Nao vop theilou, nao nei theilou chun kum 10 jou le chance um ji ahi ti chu. Ale cha chu kum 10 anga, kum 10 chu apilhinna ding anga hita. Kum 10 kivat. Cha chu kum 10 anga kit na ahile cha nei theilou hi phat na chu atao pan ahi ti chu. Mihem alhangpin kum 10 kinga ji chu. Kum 10 chu normal ahi chu. Chea chu kum 10 anga be kit ahi ti chu. Abon a in gom ahile kum 20 hung lhing ahi chu. Injai seiyu. Ve'ele toldot ahung kipan. Yitzchak in toldot ti chu Yitzchak chithlah ho. Yitzchak chithlah ho hiche ho hi ahi ti chu. Ale ahoi a chu Yitzchak in cha jong nei nailou a chu. Cha bon nei nailou ipi jeh a toldot kiti ham? Mihem chu ahung pen jou teng, cha anei jou teng le bou toldot akhangte ho chu kiti pan ahi chu. Cha jong nei nailou a khanggui nasim di, iti nasim di la. Khanggui nasim ding ahi. Cha anei jou teng le bou, ama chate ho, ama khanggui chu hiti ti ho ahi, tia kisei pan ahi chu. Tua chu cha nei nailou ipi jeh a khanggui a hung kipan pei ham? I parasha u chu toldot akhanggui tia hung kipan pei ham ti ahile, achate ni ho chu. Achate ni chu anu oi sunga pat apen masang hon a pat a function hon ahi ta chu. Chijeh a chu ve'ele toldot. Cha nei nailou hi jing vang a chu, pen nailou jing vang a chu toldot tia hung kisei pai tai ti chu. Cheng chu hintin iseidoh thei sun u chu. Kasei hai jong um mei thei intin. Ale, kaseidoh chen chu Pathen in phattheiboh peh hen lang. Iseidoh jouseu, Divrei Torah tua Pathen thu iseidoh jouseu chu, hiche jal chun Pathen in phattheiboh peh hen lang. Chodesh, Rosh Chodesh Kislev ahung lhung ding ahin, Pathen in vah, Torah hetna vah pa chu, Am Yisrael jouse chunga hin bulha tahen lang. Hiche jal chun damtheina le hatna le Torah langa hat cheh cheh na dingin Pathen in phattheiboh peh tauhen.